Halo teman-teman, selamat bertemu kembali. Pada kesempatan kali ini, saya mengajak teman-teman semua untuk mengenal di lingkungan kita, di mana ada tanaman yang bernama anting-anting ternyata tumbuh liar di sekitar kita. Eh, ini banyak sekali manfaatnya bagi kesehatan tubuh kita. Jangankan kita sebagai manusia, kucing aja mengetahui bahwa akar anting-anting sangat berguna bagi kesehatan tubuh dia. Untuk itu, beberapa hari yang lalu saya pun juga mencoba eh, me- mencabut tanaman anting-anting dan saya rebus dengan air 1 liter, kemudian saya sisakan setengahnya dan saya minum pagi 1 gelas dan malam mau tidur 1 gelas. Ternyata manfaatnya anting-anting itu sangat banyak sekali, yaitu untuk mengobati mimisan, batuk, disentri, diare, muntah darah, pendarahan, dan luka bakar. Juga bisa untuk mengobati pereda nyeri, rematik, asam urat, mengobati diabetes, bahkan juga pegal linu. Untuk itu teman-teman, eh, marilah kita kembali kepada alam, bahwa di lingkungan sekitar kita sebetulnya banyak sekali tanaman yang belum tergali. Untuk itu marilah kita, jika mempunyai keluhan seperti yang saya sebutkan tadi, kita merebus anting-anting 1 batang, semua dari batang, daun, dan akarnya. Itu aja sekelumit dari kita hari ini. Semoga bermanfaat bagi teman-teman semua dan eh, kita lebih mengenal kepada alam lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai bertemu kembali. Itu si Sion sangat luar biasa. Dia sangat suka sekali. Halo cantik. Halo, hai, dadah. Terima kasih teman-teman. Terima kasih semuanya. Sampai bertemu kembali. Halo, dadah.